Tallinna huvikeskuse Kullo vana amortiseerunud hoone piirab huvitegevuse läbiviimist, mistõttu lammutatakse see hoone maha ja kavandatakse rajada huvikoolile uus kaasaegne ja funktsionaalne hoone. Maja on väljast väsinud ja seest väsinud, et selleks, et huviharidus saaks jätkuvalt kvaliteetselt anda ja meil oleks ka võimalus laienemiseks, on kindlasti vaja uusi ruume. Kuid millise hoone võiks saada endale Eesti suurim ja vanim huvikool, kus täna tegutseb üle 60 erineva huviringi? Leidmaks parimat arhitektuurilist lahendust on alanud ideekonkurss. Juba on ka uuritud, millised on kohalike elanike ootused. Esimest korda tegime teenuse disaini alusel siis sellise projekti, kus küsitlesime kõiki praeguseid kasutajaid, tulevaseid kasutajaid, Kristiine elanike, et mida nemad siis nagu arvavad, kuidas peaks see maja välja nägema. Elanikud on avaldanud, et huvikool võiks olla kindlasti avaram kui praegune, muidugi ka kaasaegsem ja erinevaid saale ning klassiruume võiks saada ristkasutada. Plaan on Kullo uude hoonesse kolida ka Kristiine huvikeskus ning rajada sinna keskraamatukogu haruraamatukogu. Minu isiklik nägemus on see, et kindlasti tuleb uuel keskusel kasutada ka Kullo ümber oleva Löömenru pargi võimalusi. Täna väljas õppetegevused, välitegevused, eriti COVID-i viirusepuhangu perioodil on uus suund. Kava kohaselt peaks uus hoone valmima 2025. aasta märtsiks.